Amek as-d. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Sagi, بإذن الله تعالى, am yal ass n lḥedd nxeddem-d timsirin neɣ ddrus yeqqnen ɣer usefruri, ɣer usefhem n wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Newweḍ-d ddurt iɛeddan, ass n lḥedd newweḍ-d ɣer مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Mazal-aɣ di surat Lbaqara. Tagi d tadwilt tis xemsa deg tefsir n Lqur'an-agi akka i d-nebda. Donc, ihi, nenna-d belli newweḍ-d ar مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Bon, مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Wigi, ṭṭayfa-agi i d-nemmeslay déjà ddurt iɛeddan, Ṛebbi subḥanahu iqsed deg-s lmunafiq. D lmunafiqin i yellan sɛan sin yilsawen neɣ sin wudmawen, tineggura-agi tuɣal kter. Yeɛni, mi ara d-nini lmunafiqin على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, sɛan sin wudmawen, sin yilsawen. Yeɛni lmunafiqin, yesɛa udem i d-yettak i liman, comme quoi yettamen s lislam, ar daxel-is yeɛlem Ṛebbi. Donc, ihi nenna-d, المنافقون مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. استوقد نارا, ma trumarkim ciṭuḥ, yella wemgarad gar-as akked wawal i s-yenna Ferɛun i le bras droit-ines umi qqaren Haman di teswiɛt-nni n Sidna Musa, yenna-as: أوقد لي يا هامان على الطين. Yenna-yas: أوقد لي, yeɛni sendeh-iyi neɣ senteɛ-iyi, akken neqqar s teqbaylit, i wakken ad aliɣ ɣer uṛebbit-agi n Musa ɛalayhi ssalam. I lweqt-nni yettamen, yusa-d Sidna Musa ɛalayhi ssalam d nnbi. Walakin Sidi Ṛebbi yenna-d استوقد di ṣṣura-agi d-iqsed lmunafiqin, yeɛni yenna-d pur af Ferɛun d terbaɛt-is. Yenna-d belli lmunafiqin i d-iqsed Sidi Ṛebbi di laya-agi, استوقد, yeɛni akter n أوقد-nni i yenna Ferɛun i Haman di lweqt-is. Ihi s-yenna أوقد لي, wagi استوقد, yeɛni استوقد نار الكراهية، استوقد نار الفتنة، نار النفاق، نار الفجور, anda yella akk ihwa, استوقد, yeɛni yessendeh lfetnat, yessendeh timest neɣ lɛafiyat gar yemdanen, gar tuddar, gar tmura. Yeɛni استوقد نار الفتنة neɣ نار الكراهية. Izerreɛ, par exemple, lkaruhga gar waytmaten, gar wergaz d tmeṭṭut-is, par exemple, gar baba-s d mmi-s, gar yemma-s d yelli-s, gar taddart d tayeḍ, gar wedrum d wayeḍ, et cetera, et cetera. Donc, استوقد نار الحقد والكراهية. Daɣen, gar ṣṣifat i sɛan, الذين يستوقدون نار الفتنة والكراهية, sɛan yiwet n ṣṣifa, ala lmunafiqin i tt-isɛan. S kra n win ara yemxalafen yid-sen, neɣ ara yemgaraden yid-sen, akka, en quelque sorte. Sawa di ddin, sawa deg wayen i s-ttamnen, neɣ deg wayen i d-wwin akken nitni, ad t-klasin. Ad s-semmin wihin d abedɛi, wihin d amunafeq, wihin mubtadiɛ, semmi-as akken i wen-yehwa, wa in kan, yeɛni, awalen ṭṭuqten. فلما أضاءت ما حوله. فلما أضاءت, yeɛni, mi iḥuss i yiman-is, comme quoi yerbeḥ amennuɣ. Axaṭer lmunafiq d amennuɣ i yeskar mgal neɣ contre wiyaḍ, contre wid yettamnen s Ṛebbi d Nnbi s tidet, s ṣṣfa. فلما أحس أنه انتصر, mi iḥulfa, neɣ mi iḥuss belli yerbeḥ amennuɣ-nni, yeɛni atan, ɛalaykum ssalam, yessendeh timest gar sin waytmaten, yenǧeḥ lpruji-nni-ines, ixleq-d lfetna, par exemple, gar taddart d tayeḍ, neɣ gar wedrum d wayeḍ, yenǧeḥ lpruji-nni-ines. D acu d-yenna fell-as Sidi Ṛebbi dagina? فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. D acu ذهب الله بنورهم? Ayɣer ur d-yenni wara بنوره? Lmunafeq-nni, neqqar-asen s teqbaylit iḥezzazen, mačči nekkni zik. Nekkni zik, mi ara d-tiniḍ iḥezzazen di la société kabyle, lmeɛna-s, di kra tudrin, lmeɛna-s iciyaten, أكرمكم الله, hein? Walakin en réalité, aḥezzaz d amunafeq, yeɛni win yesɛan sin wudmawen, sin yilsawen. Wagi kan, yeɛni, gar snat tacciwin, wakken kan tesɛum lfayda. Donc, ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ذهب الله بنوره ونور أتباعه. Netta yekkes Ṛebbi subḥanahu fell-as sser, icemmet-it Ṛebbi di ddunit, akken qqaren akkenni, ur yesɛi wara akk sser akkagi, ur yesɛi wara akk, yeɛni, udem akkagi, neɣ nnur deg wudem-is, ذهب الله بنوره, d wid itteddun yid-s, wid i s-ittaɣen awal, wid i t-ittamnen, par exemple, lmunafiqin am netta, wid, par exemple, iskarayen lfetna, wid i s-ittaɣen awal, axaṭer llan sɛan iqeddacen di yal zzman, di yal amkan, lmunafiqin-agi, sɛan iqeddacen nniḍen, d lmunafiqin am netta, izmer ad yili yefka-yasen iṣurdiyen, izmer ad yili blac, xaṣatan ma yella yesɛa akka makana ijtimaɛiyya mermuqa, neɣ yesɛa akkagi, par exemple, amḍiq yeqwa akkagi di la société, sawa'an yesɛa idrimen, sawa'an d lbeɛḍ les directeurs, sawa'an d lbeɛḍ n ccexṣiyat yeqwan akkagi di tmetti, yezmer ad yesɛu akkagini wid yettakan zzin ɣer ɣur-s, s-ttaɣen awal. Ad s-yini, "Sker-iyi lfetna gar wigad-ihin", yezmer ad s-id-yini s wudem nniḍen. Netta ad s-yeddu di lebɣi. Ad s-yini, "Zreɛ ccer gar wergaz d tmeṭṭut-is", yeɛni akked cciṭan. Lawṣaf n cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi, nɛel-it, d tigad-nni i yellan deg-s. D ayen ixeddem Iblis i ixeddem lmunafeq. Xaṭer-nni, acu s-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, yiwen uṣaḥabi ɣef cciṭan, yenna-yas: "صدقك وهو كذوب." Ɣef asmi s-yenna, mi ara truḥeḍ ar wusu-inek, tdekreḍ Allah عز وجل, et cetera. Yusa-d ar Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas akka, yenna-yas, winna: "صدقك وهو كذوب." D akeddab, meɛna yenna-ak tidet. Ass-nni yessenṭeq-it-id Ṛebbi ɣef ṣṣwab. Wagi, yeɛni, d cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi, inɛel-it. Nnur, ذهب الله بنورهم, tafat-agi-nni, yenna-yaɣ-tt-id Sidi Ṛebbi di Lqur'an, tettas-d sɣur Ṛebbi ḥeṣran, i yellan d awal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d taktabt n Sidi Ṛebbi. Amek i ɣ-d-yeqqar Lqur'an dagi? "قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين." Yusa-yawen-d sɣur Ṛebbi tafat akked yiwen uktab neɣ yiwen wedlis, تبيانا لكل شيء, kullec deg-s yettwafeṣṣel, kullec deg-s yettwaweḍḍeḥ, akk ayen yettnadi bnadem d tifrat i temsal n ddunit-is, irkul ad t-yaf في هذا الكتاب. Di laya-nni yeqqar-d: "أولم يكفهم أنا أنزلنا عليهم الكتاب تبيانا لكل شيء." تبيانا لكل شيء. Yeɛni, nezmer ad d-nini dagi, yensex, par exemple, lkutub iɛeddan, yewwi-yaɣ-id qiṣaṣ ssabiqin ṣeḥḥant, yewwi-yaɣ-id, par exemple, tiqsiḍin n zzman n lanbiya عليهم السلام, ruḥ ar leqrun, leqrun-agi deg wasmi tebda yemma-s n ddunit, si Adem عليه السلام, tedduḍ-d ar da, yewwi-yaɣ-tent-id akk Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di Lqur'an, c'est les détails. Anwa i s-yemlan i Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم tamsalt n Yusef akked d werbaɛ-is, taqsiṭ n Sidna Yusef, tasuret-is? Anwa i s-yesfehmen? Aql-aɣ nleḥḥu-d di laya, par exemple, timsal-agi akk igenni, الرعد والبرق? Donc, dagina, Sidi Ṛebbi yewwi-yaɣ-id, par exemple, qiṣaṣ l-awwalin, akken llant, amek ḍrant s lbawta, akken qqaren akkenni. Donc, wagi, إن دل على شيئين، دل على معجزة رسول الله صلى الله عليه وسلم, i yellan ḥeṣran d Lqur'an Lkarim. Ihi, ikemmel-d Sidi Ṛebbi: "قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام." Aniwa ara d-yehdu Ṛebbi, aniwa ara d-yessekcem ar lhidaya, ar ubrid n ṣṣwab, ar ubrid n tidet? "من اتبع رضوانه سبل السلام." Ur yelli رضوانه, yeɛni yerra-d anɛam i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yerra-d tiɣri n Sidi Ṛebbi جل جلاله. Par exemple, ad d-nini yesla i lmu'eddin yenna-d: "حي على الصلاة", yerza ar lǧameɛ. Par exemple, yesla déclaration de télévision, azekka d Remḍan, سمعنا وأطعنا, yuẓan, yebges ɣer wayen akken i t-id-yumer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeɛni في كل المسائل, ama d masail lɛibadat, taẓallit d Remḍan d lḥiǧ d zzakat, ama d timsal lmuɛamalat, par exemple, بر الوالدين, par exemple, الإحسان إلى الجار, tedduḍ ar zdat akk laxlaq lqeyyima i d-yebder Lislam, i d-yebder Sidi Ṛebbi, yenna-d سبل السلام, yeɛni iberdan n laman, iberdan n ssalam, yeɛni d iberdan n lehna, d iberdan n talwit, ur yelli wara d iberdan n lgirrat neɣ ṭṭradat, ur yelli wara d iberdan n lfetnat gar iderman, gar tmura, gar waytmaten, gar twaculin, et cetera, et cetera. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. Yettkemmil di Sidi Ṛebbi: صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Wagina d yiwen n lemtel wis sin, d yiwen umedya wis sin. Ama lemtel-agi d-yewwi di tazwara, مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. D yiwen wudem gar wudmawen n lmunafiqin i d-yebder Sidi Ṛebbi di laya-agi. Yebder deg-s sin wudmawen. Amezwaru, مثلهم كمثل الذي استوقد نارا, lfetna, nar lkarahiya. Wis sin, صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Yeɛni, ṣṣumm, laṣam, cukkeɣ d win ur heddren ara. D agugam, yeɛfu Ṛebbi. Laṣam, lbukm, lɛumi. Lbukm d win ur sellen ara. Lɛumi d aderɣal. Ur ihedder, ur isell, ur ittwali. Wagi ihedder ɣef ayat Allah subḥanahu wa taɛala. Wagi, yeɛni, am akka d-tiniḍ yeḍḍali, yeɣleq. Alors, ini-as yenna-d Ṛebbi, neɣ yenna-d Nnbi, ad iwali akka lmuɛǧizat s wallen-is, baqa, kan wagi d ssiḥr akken i s-yenna Ferɛun i Musa asmi yefteḥ lebḥer. Nenna-d المثل الأول كمثل الذي استوقد نارا. Wis sin, أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. الصيب، الصيب فيه إعصار. Yeqsed dagina, الإعصار فيه مطر وليس غيث. Liɛṣar, ẓriɣ ara amek i t-id-nini s teqbaylit, liɛṣar. Ccɣel, isem-is? Tabuciḍant. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, ncallah. بارك الله فيك. فيه مطر وليس غيث. Lmaṭer, di taɛrabt, yella umgarad, la différence gar lmaṭer akked lɣayt. Lmaṭer d ageffur ara d-iruḥen s lqewwa, ad d-iruḥ ad yexdem dégâts. Akka d-iruḥ fayaḍanat, yeɛni ad yexdem axeṣṣar, yeɛfu Ṛebbi. Ma lɣayt yettruḥu-d s leɛqel, tsu lqaɛa, ad zunt ttjur, di su lmal, di sfayda bnadem, ad tesfayda ddunit ɛla kulli ḥal. Wagi d la différence gar lmaṭer akked lɣayt. Dagi d-iqqar Sidi Ṛebbi, فيه نار فاحترقت. Qrib lweqt l-adan. Mazal. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. رسول الله. Yenna-d ṣṣayyib, deg-s liɛṣar, d liɛṣar d tabuciḍant ara d-yawin yid-s ageffur neɣ ixeddmen axeṣṣar. في صيب من السماء, bien sûr, yers-d deg igenni, فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. Ayɣer i d-izwar Sidi Ṛebbi rreɛd uqbel lberq? Dagini, même lɛulama n lfizik, neɣ imusnawen di tfizikit, nnan-ak belli rreɛd, rreɛda akken i s-neqqar s teqbaylit, d ṣṣut n lebraq. D ṣṣut n lebraq. Donc, ula d Ṛebbi ɛezza wa jalla ad d-iqqar dagini, d ṣṣut n lebraq. D-iqqar: ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. Ṣṣawaɛiq-agi-nni, yenna-d ur tesɛi wara lmaniɛa. Même lɛulama lfiziki lweqt-agi nnan-ak ur tesɛi wara lmaniɛa. Ẓriɣ ara ma ssiɛqa i s-neqqar i ṣṣawaɛiq tura, neɣ xaṭi. Akka? Ssiɛqa, neɣ xaṭi? Ṣṣalḥa. بارك الله فيك. Xalafen ciṭṭaḥ wawalen. Xalafen ciṭṭaḥ wawalen, yeɛni, gar, acu yettma akka, ur fehhmen ara mliḥ taɛrabt surtout. Alors, d-iqqar ihi Sidi Ṛebbi: فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. Mi ara isel ṣṣawaɛiq-agi ad yerr iḍudan-is deg umeẓẓuɣ-is i wakken ur isell ara, netta ɣer lḥal ad isel. كلما أضاء لهم مشوا فيه. Lmunafiqin, daɣen, yuɣal-d yettma lxabar, lǧumla-nni i d-ibder akken: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Laya-nni tamezwarut i d-nebda, yeɛni iqsed deg-s lmunafiqin. وإذا أظلم عليهم قاموا, iqsed dagi قعدوا. قاموا, yeɛni qqimen, أظلم عليهم قاموا, yeɛni ḥebsen, qqimen, tranquille, mi ara walin akkenni ṭṭlam, neɣ walan ɣelqent-d tewwura, neɣ yexṣer lḥal, neɣ ur xeddmen ara, neɣ ur zmiren ara i wakken ad xedmen lfetnat-nni-nsen. Dagi di taɛrabt, am akken i d-nenna di ddurt iɛeddan di dders-nni, وشروه بثمن, yeɛni باعوه بثمن. Faut ad tfehmeḍ lḥaǧa kan, tesɛa lmeɛna nniḍen. كذلك ula d Lqur'an. Ikemmel-d Sidi Ṛebbi, bon, إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Lɛibada, yeɛni ṭṭaɛa. Lɛibada d ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akked waɛbad n Sidi Ṛebbi s wudmawen yellan i x-d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jalla: لعلكم تتقون. Acu i yebɣa ad d-yini Sidi Ṛebbi s lmuttaqin, ɣer abrid n ttaqwa? Yeɛni, ur yesɛi wara, bon, yessukkes-d iman-is di lɛiqab, meɛna ur yesɛi wara l'arraz, ur yesɛi wara lkadu, ur yesɛi wara lmujazat. Llan kra imusnawen i ɣ-d-fkan akkagina yiwen n lmital ɛla arḍ lwaqeɛ. Par exemple, ad d-tiniḍ yiwen inehheṛ takeṛṛust deg ubrid, yufa-d le feu rouge yeḥbes. Yeḥbes, iquder talwiḥt-nni n tafatin deg ubrid, ur yezgir ara. Yemneɛ si lɛiqab, ur t-wwin ara lḥebs, ur s-kkisen ara lekwaɣeḍ-is, yeɛni lɛuqubat yellan mi ara tḥerqeḍ le feu rouge neɣ sens interdit neɣ deg ubrid, ɛfu Rebbi, yemneɛ di lɛiqab, ulac lɛiqab. Mi ur yesfayda ara, daɣen ur s-tessawal ara gar ddula ad s-tefk, s-tini bravo, mi tqudreḍ lkod-agi, ax ak-fkeɣ arraz axaṭer tettqadareḍ lkod. Non. Ṣafi, dagi d lmuttaqin, يتقي نفسه من العذاب. Ad d-issukkes iman-is di ǧahennama, ad d-issukkes iman-is di ssiyat ɣer Sidi Ṛebbi, tittari wara ɣer ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, من المنافقين، من الفاسقين، من العصاة, meɛna ur yesɛi ara lhadiya fell-as neɣ lǧaza fell-as. Ihi, d wagi ay tmeten ɛumuman, ha? Ikemmel-d Sidi Ṛebbi: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Lfirac dagi iqsed-d, am akken ara d-tiniḍ leqlaɛ. Yeɛni, mačči leqlaɛ. Ayen yellan di idurar, lebḥur, ssuhul, yeɛni izuɣar, ayen akk i s-yeḥwaǧ bnadem. Amer ukan ur tt-iqɛid ara Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ur tt-yerri wara d lfirac, ur yettaf ara bnadem amek ara yebnu, ur yettaf ara bnadem amek ara yezreɛ, ur yettaf ara amek ara yekkes lmal, ukan ad tt-yeǧǧ, par exemple, Sidi Ṛebbi d d idurar-nni, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ deg-s, yeɛni akka i iga. Donc, yettma, جعل لكم الأرض فراشا لكي, am akken ad d-iniɣ, مهدها للحياة. Ihegga-tt-id, iqeɛɛed-itt-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, iwenneɛ-itt-id كما ينبغي, akken ilaq, akken iwata, i wakken ad iɛic bnadem deg-s, igerrez, yeɛni yufa iman-is bnadem di ddunit. والسماء بناء, nekkni akkagi tura nettwali ssama, nettwali ssama d l'espace akkagi, ur yesɛi wara tilisa, neɣ ur yesɛi wara, mi Ṛebbi yeqqar بناء, am akken ara d-tiniḍ tesɛa الأعمدة, ibder-it-id même di surat Rreɛd, وجعل لها عمدا, neɣ ur cfiɣ ara f laya-nni. بغير عمد ترونها, lɛimad, neɣ ipuṭuten, ipiliten, i yettaṭṭaf ssqef, d lǧadibiya. Qqaren kra n imusnawen tura, par exemple, أعمدة الجاذبية. I s yettwaṭṭef igenni-agi-na, xedmeɣ Sidi Ṛebbi, d ssqef i ddunit-agi-na ideg nettidir. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وجعل، فأخرج به من الثمرات, yeɛni ayen akk i yettɛici bnadem, ayen i s yettɛici bnadem. Am akken ara d-tiniḍ ttjur, am akken ara d-tiniḍ lxeḍra, iferwi akk, les moyens, neɣ allalen i s yettɛici bnadem di ddunit, yeɛni d wagi i d-iqsed الثمرات رزقا لكم, d rrezq, d rrezq n bnadem i d-iqsed Sidi Ṛebbi dagi. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الأنداد, am akken ara d-tiniḍ ccuraka. Ccuraka, am akken as-txedmeḍ, wa yenna-d fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. As-txedmeḍ i Sidi Ṛebbi acrik d'une manière neɣ d'une autre. As-txedmeḍ acrik i Sidi Ṛebbi s wudem neɣ s wudem nniḍen. Waṭas deg-neɣ, même Nnabi عليه الصلاة والسلام yebder-aɣ-id belli ccirk بالله تعالى yesɛa sin wudmawen, isemma-yas ccirk الأكبر akked ccirk الأصغر. Ccirk الأصغر aṭas i iweqqɛen deg-s, aṭas lamtila ma kan d-nniɣ, يحبونهم كحب الله. Yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi kra n lamtila. Am akka ara d-nini ad iḥemmel bnadem akter Ṛebbi neɣ am Ṛebbi. Netta, que ilaq lmaḥabba n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, netta ara d-yasen nnig wayen nniḍen irkelli. Par exemple, Nnabi عليه الصلاة والسلام, asmi d-yenna lḥadit-nni mechur di ttarix: لو أن فاطمة بنت النبي سرقت لقطعت يدها. Yebɣa ad d-yini belli Ṛebbi subḥanahu nnig n Faṭima, i yellan deg idammen-is i d-teffeɣ, i yellan d yelli-s, nnig n Faṭima, nnig n win irkelli, nnig n Ṛebbi ulac. Yettma yebɣa ad d-yini belli ḥemmleɣ Ṛebbi akter n yelli. Ihi, bima annahu d lweqt, donc, ad tt-nkemmel, ncallah, sya ddurt d-iteddun, كحب الله أو أشد. Ad nedɛu Sidi Ṛebbi ad aɣ-yawi d ubrid n lewqama, u ad d-yawi abrid n nndama, ad aɣ-yesser Ṛebbi ddunya u laxira, ad aɣ-yefk Ṛebbi ayefki iḥbiben-is, وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين.